E promé damanan ku a bai forma parti di kuerpo polisial ta kumpli 25 aña den servisio. Den kuadro di esaki nan lo tene algun seminario otro siman. E damanan aki a habri kaminda pa tur hende muhé di Antias ku a join kuerpo polisial despues. Awendia hopi di e damanan aki ta forma parti di departamentunan prominente i ta ehersé asta posishonnan haltu den sindikato. Norman Suarez a papia ku un di e hubilarionan, Cassandra Marta, ku ta visepresidente di NAPB. Promé lugá, mirando e magnitut di e selebrashon, mirando e seriedat ku tin pa ku esaki, nos ta kuminsá e siman di selebrashon, esta dia 11, 12 i 13 di novèmber próksimo, ku un seminario. E seminario ta hiba e tema di e maneho riba e trahamentu di hende hòmber i hende muhé den un organisashon manera e kuerpo di nos ku ta kuerpo polisial. E temanan tambe ta dirigí ariba esei, nan ta skohé a base di sierto, laga mi yama nan, problemátikonan ku nos a enkontrá durante di e trayektoria di 25 añanan di servisio. Pa for di enanan nos saka puntonan klave pa nos pone den un nota di maneho ku nos ta bai entregá na Ministro di Hustisia. Esaki en partikular en konekshon ku e reorganisashon di kuerpo ku ta tumando lugá, pa na momento ku esei ta tuma lugá tur lokualnan ku nos a eksperensiá durante e 25 añanan ku ta ta di un òf otro manera un estorbo, laga nos yam'é asina, pa ku nos funshon, pa eseinan bin un kambio riba esei den e kuerpo nobo ku ta bai bini. Señora tin bista direct riba un di e estorbonan mas grandi ku nos bisa durante di transkurso di 25 aña ku polisnan dama a enkontrá? Pa mi pone bou di un kapa general ta e rekonosementu komo tal. Ya, aki aya bo ta haña, bo ta ser apresiá, pero e ègt e rekonosementu komo trahadó igual na e mesun nivel, esei sí nos ta sinti bastante falta di dje. Esei ta manifestá su mes den diferente forma. Pero esei no si un tiki kompreshon p'e pasobra ta un kuerpo ku normalmente antes, promé ku 25 aña pasá, tabata konsistí di hende hòmber so. I ta a base di esei mes nos ta bai pone énfasis ku mester bin un maneho dirigí pa ku esei. So lokual ku 25 añanan ku a transkurí nos no sinti mashá di dje. I despues di di esei lo bai tin tambe otro aktividat aparte di e seminario, no? Sí, eksaktamente. Riba e fecha mes ku a wòrdu drentá den kuerpo, dus dia 5 di novèmber, lo bai tin un selebrashon manera nos ta yam'é solèm. Esei ta kuminsá ku parti mainta ku lo bai tini un e seremonia tradishonal ora bo hasi 25 aña trahando pa gobièrnu. Pues e entrega di envelop etc. I anochi lo tin un misa solèm na misa di Yahweh i sigui pa un resèpsi pa invitadonan i vooral e hendenan ku a duna un apoyo i un sosten na e prome hendenan muhé polis ku a drenta kuerpo. I kuantu dama polis tin awor aki den kuerpo òf ku ta laga nos bisa ku ta selebrá e 25 aña? Komo polis tin nuebe i mi persona ku tambe por sierto a kumpli e 25 aña kaba, pero e echo ku mi ta forma parti di e organisashon, e komishon aki, ta pasobra ku mi ta un dje proménan ku a solisitá. Na momento ku ami a solisitá, no ta tin e intenshon ainda di hende muhé bira polis, ta p'esei mi a drenta kuerpo tòg komo un trahadó administrativo. I despues ora e posibilidat a bini pa bira polis, mi tambe a forma parti di e grupo ei. Pero por bisa si ku tin un kambio si pa loke tabata 25 aña pasá i awor? Sí, tin kambionan di mes. Desaroyo ta tuma lugá, tin kambio. Un dje kambionan ta ku awendia komo hende muhé bo no tin no di bai mas te na Hulanda pa bo hiba bo estudio pa ku esei. Si ta tuma lugá akinan mes. Ariba diferente puntonan chikitu tini un un esfuerso pa un trato igual. Dus tin kambionan ku nos por bisa ku ta kambionan bastante positivo tòg. Ta spera hopi hende na e selebrashon? Si, nos ta spera vooral e participacion di nos coleganan femenino. Nos ta haci enfoke riba nan pasobra e intencion patras di e seminario ta pa un mihor maneho pa cu nan mes, pasobra si nos tin 25 aña caba, esey ta nifica cu nos a yega un cierto edad, dus nos tin cu prepara e caminda bon pa esunnan cu ta sigui. Yes, exactamente. Y tambe nos tin invitadonan, coleganan tambe di Cuerpo Policial di Aruba, cu tambe cu delegacion di mas of menos 12 hende muhe polis. Nos tin un polis coronel di Santo Domingo, cu ta un oradornan. Di Hulanda tambe nos tin dos persona, un mucha muhe polis tambe, cu a haci un investigacion special dirigi riba e posibilidad di haci carera pa un hende muhe polis di cuerpo policial. Y tambe tur nos coleganan masculino tambe por participa, pasobra di esey tambe nos por un aporte di con nan a mira e entrada di hende muhe den polis, con nan experiencia, pa nos haya un nota tambe un tiki balansa y na un nivel bastante igual.